Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Kwandria ndonsi asoro mwanchumo rigereria mbia mona sawa choregeta seni kyago gia Nsoko TV asobot kobega wikome na kano motienyo iga oikome na rimo mwaka bwechiri bubere mirongo bere na isane kera mange aene kiwe kurwa se chinsemo au togocho komurekera kurwa sorongo rwagusi account ya Kisii account ya Nyamira na bwigo chi county chonse mirongo ne na isano na ibera sabari kibaito ba mangana babekire kambi kurwa se mambi yarenge ntambe kwene kyabuna ntochiko komanya asenchira yobo ikirano asobot koboiga yene mesema ye kurwa Nsoko ensa AM nchenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagari abakombo atesia kurwa se studio ya kabere gocha kwene kya somoro biroiga amarugine chibichango gochirara senchirengia togo sabwe karansoike obe na into kurubono goika omwerio korende tutaranyora senchira yobo ikirano aigana arito kwariganirete asenchira yobwenge Tigatochamo tubwaterane buna homogusi enkwana ya Dr. Fred Matiang'i twabo kabano mambi twanyara toko uchi gokuru toko mnyokani gochaga twanyara no mwana momurora irega igoitire mubere bomosacha gotokaga kweta se chinchera chobo tutukanu mogenda South Mugirango. We are calling upon those participating in these by-elections to ensure that they follow strictly the code of conduct on elections. Ekiombe kia IEBC yasabira barwandiri yasobo choryo bokomo tionyo yokwene kyo murembe. Manchumurigeria karibu sana nande inyorabo igo na bokupwatia emesiga ya magia kurwa Nsoko ensa AM wetera se mitandao ito yekerero Facebook na boigo YouTube ne banense media ya TikTok bono tuguchaka no robot ro kubwatia kurwa se county ya Nyamira sabara ibagosira umuske Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokoriye kergo kyobora ibwense nigo bono bagendreire kuraka bokongo egati yabara ikurwa sorongo rwagusi abo babeire bakuraria umuske William Ruto na komurama Dr. Fred Matiang'i bagokwana asa matanga yoko mwenya isemoko mwaseneta bwe county yo ya Nyamira mwishimiwa Okongo Omogeni nigo bona abare yabo boigo basaba abanyamira ko bachora abarwandiria obare insia Dr. Fred Matiang'i asobo choryo boke oboroberia kwenekiwa omotienyo iga nigo bono hekerekyo muske Matiang'i hasabiro mugusi ko bamo eryo komusira ase eganga yaye yokorigia hekeruge kyo buraibwense igati abaraibikirana ngamono mwaseneta bwe county ya Kisii Richard Onyonka mwaseneta mukoro umuske Professor Sam Ongeri mujumbe bwensemo ya North Mugirango mwishimiwa Joash Nyamoko olio burabu Patrick Osero nigati yabaraibande unagotumanyo mulikito Steven Nyariki Nase homoyega bokomwenia isemoke omoseneto Nyamira Erikio Kongo Mogeni asegeti yeskuru yoboroso yagesiaga ime wodi yabosamare bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira asomoyega ikiranuano morwaneli wekero giebora ibwense Dr. Fred Matiang'i negati yabara ikorugusi aiga yabegetiringo ya siasa nigo abarayi oyo moko yonde baraga bakongwe byara barayikorugusi ababeire bakumongora mu byaro gusi neri bagali yaye gosira umuske William Ruto yani Ruto ko ni gusi na epateria ya bayi na Ruto ko ni oire chulesa ku Nairobi otiko sa Fred ya SP Mugaja ekra Fred ya rege minister Nairobi egete tirabu kiospio yaba minto badia batayo asumo gusiare bari bare birogo ebo eka 2027 kanyako bange birago byeino 2027 mwezi pi nyumbani mwanchira bantu ba minto boigo na impolo kai ngokire kidogo morame inginda morame moroji injege ndombo nyiga no bugaba ne Nyamira ndari ngo president no toko basalva
ne kore nyororo twekire stage na itubono tubwatu mumura tukwira na intwe ati gukora kinyangi ati kurenga mu busi ati kubwatu mu busi tosuke gochi mutwe taringa keroe ki abande baitu tuageta gete. Yeah, Kamos, you came from Kuala yesterday. You have not been around. I'm asking you, Kale, who go up? Yeah? Tua icheka tua chile gatobe kama sabaito. Mwancho murigeria mugano yo hoene kiromo chando gago kurende mo director niko yoshugurikira ari tuchikoyo nyora asenjira yobo ikenu kerto gendreta semesema yakuru ensoko ensa eyamo bonongo bwete nimbwato roboti rogoichania rokubwatia mubere bo mosacha hoyomo aserieta Elias Thomas Nyankora niko bono utoke mambiarero ime yekenyoro ya itembu mogenda nsemo ibunge South Mugiranga se county ya Kisii hasekeri keirere buna ose obogima bwaye kire tobogima bwaye getaramanyikana wikira boniga omubero nyagosira nigo utoka utabwati chingoma chinde chonsi hasekeri eyamatiaye yasabire konyora hobwene bumwanchobo murikito Dominic Onderi na ikirana se chinsemecho agotomanya senjere bwikirana omubere bw'omusacha omo aserieta Elias Thomas Nyakora nigotoka emeteime ime kenyoro kia itembu mogenda eward y'ekitago borabwe bunge ya South Magrango e county ya Kisii takonya gaki kieke gaki twanya karareke kurengana ne amate amona bamenyi borogongoro iga nigo baichane gekore keiga asebo igo bamubakire nyagusira koba omonto omuya twaboka bana mambi twanyara toko uchi uichi gokuru toko mnyokani gochaga twanyara no mwana momurora irega igo itire bana twakuminga ingo gosorenta ngo ito momuroyo morenta moterekaga bana tokorangiria serikali twarangiria na toichirega iga abantu togenda toko gokuraga abantu basangekanirega tokoboria serikali eche tokonye gaki nande mbanto kia baba koreta ya iga ono gaki omwana oyo iga nakorira nge wiki tinda amorora lakini rero kana nyora ngo tebigu ngo mwana otokirwo kwete nyamugontoro twaminyakani twikiro twanyore no mwana iria cio tomukure gaki gotokumeti serikali echicheto konye igo twakumiri amate nyagosira Elias yatomanyibune wiki etanigo nyagosira abaeresa igoro y'abantu bakare kokoserio obogima bwaye abono bataramanyikana goika bono chiarenganga saa moja na nusu ya maragoba omwana oyo kanya twaragira akamenya kurugesia agasoa nyumba mwane chokoni agateba abante baje bamotebinga toka mbio omwana oyo akaminyoka gabaka mwane twarenge no omwana one tongomategenda ngorangeri omugako uri aje gocha mugako oyo gocha okumubori Elias ninki ngana abantu bakominyoki ngai barenge nye baje bante nga toka mbio omwana oyo akaminyoka baka nyumba mwane omwana oyo koruri tukeri jumapili ngaeta nkomorangeri Elias akanga goitaba abantu bari bayo kuminyoki kwa bamanyire akangira neri ngora na iguna koraki guna kwana nchinga bwatangacha paka buna bono igatwarangeri gungo muntu naro kwerete rocha twanya no mwana Elias gakia serikali tokonyo muntu itato mwana oyo omwana Elias bona andi potel mambia kabwakire omwana Elias nacha mwane otuko tokuragira iga oteba abantu bante ifungwa murango bakundishira bante toka inje bona dwa na ndio mwana jarwa agwo omyoka kabwindu yaneye omuripoteri bona ndu yanogontebia abamenyi borogongora abasabire serikali gotinye oborendi asayeiga ekera bono obutuki bwacha kigwe asenchera ya bene no muna rero nachire komorora maene igakwete na ndi kuringana nsa iga munaroro kaine igaretiro korora kabikwororo bona igintu twenge gusaba serikali mwaringe gwanja motokonye uchunguzi esaine tumanyenga nzangapi tokone tokosoa nyumba kusina abantu bachire batete kutoita batokole ayuna marama sabaito asinginjo ntoko banobwoba toitwe tokwe gose totige abandi turatwara bisaku
Amate amana bana kinyo kruwa soro ngongorino basabire serikali yakaba kayo korobo tukiwabo asenchira bwango ilikoreta amachiwa bwango no bwasukiri kumanyanga nkire to mwanche bagosire bwo mabwa asenchira tamanyika kaboniga na nyara ko komenta umurembe na gotinya uburindi asayaiga ko report getsekera nambe mogian Soko TV ko Kenya mugonchoro mogenda ke gotoka ga chitago brabu ward bunge ya South Magrange county ya Kisii retare na Dominic Onderi Nyabuto. Memano Morikito Dominic Onderi no robot ro ase enchira yobo ikrano tugosabangia mateyo nechikonyora obwene bumwancho botogoska bosyo mwancho morgeria ekiama kya UPA yekobwaterana neri shirika ya Center for Multi-Party Democracy nigobono kya ruro basemia ochia saba sacha kuruase county ya Kisii igoro yoko babwatesia abasubati nabangina nonye nekero bakwerigeria ebirogo byabo byage siasa imense ya Kenya nigobono basabire abasacha bo ko babonsi babasegete abakungu koboria ebirogo byoborai bunagotumanya muri Kito Wycliffe Orenge naso musangerekano bwo kubasemya basacha igoro y'ekinchera kingiya chikobwatesia abangina n'abasubati anyana kinga kibakoligiye ebirogo byage siasa asebirenga ao omusangerekano oyo owariganirwa n'ekiama kya UPA gekubwaterana n'eri shirika lya Center for Multi-Party Democracy CMD memo Chobosongo nigo barentamo abasacha barusire kurwa ase chiwode awa county ya Kisii anko irari bageri gote abantu bamindunga rero twabwato mukutano monene ole sponsored na CMD igoro ya abagaka muna bako baji champion ase siasa ya Kenya nke muna omonto naende muno munya director bwe chama twangeire toko ria abantu baito ase chinsemo chionsi chia Kenya egere banyare ko bakwirika koba abana kiombe be chama ya UPA. Leo hii tuko hapa na chama cha UPA United Progressive Alliance hapa Kisii ili wao pia waweze kuwa na mkutano wao ya kuongea mambo yao, agenda yao na vile wanaweza imarisha chama katika maeneo haya na Kenya mzima. Kunyomba nonye no munginogo atebe nkubori arekerogo or your sister for young brothers who are here, support, advocate, give them the space, cherish them. Nake nigo abaraibe kiama kya UPA bakoragwa na Richard Mwebi oyuro munyakero bwe kiama ekyo ime county ya Kisii nigo bararira buna nkobeka bare omokia elyo kweneke buna kiama ekyo nkwira keremeri ime ense ya Kenya watene nire bokongu koma story shuanga bahiriru bachoriru ko baba musie be county ya Nyamira tuachire bune party ya UPA tosibyo bochabu bwaspi serikali ya Kenya ya tiringire Kenya UPA nere chikorosia serikali unatoko ungana ne party ya Jubilee ne chipati chinde aburike minds were kyombeke na kibono kyarorekanie ko be kyombo kyomugusii nere saiga yeito na intu togo tuera busia togende ko negotiate ria SMS abasacha bono nigo basabire kubwatesia basubati chenga kichinde chionsi bagwesokia rikorigia ebirogo ao byoburai and also wow pia they air their issues and what they want to give even their manifesto mkiona mama atakapo wakujia this time round msikize msikae mkisikiza wanaume peke yake so you must advocate for this because tulielewana kwamba you as a man you are the head of the family and also you must be leading a good example to the community na kusaidia kina mama watafute viti vya kisiasa na waweze kuwa viongozi katika jamii kwa sababu sisi pia kama wanaume ni wazazi tuko na watoto wa kiume na wa kike tunataka tuone kila mtoto amepewa nafasi halisi nayo inayofaa ili waweze kushiriki katika maendeleo ya kitaifa nabasaya nabarabo nigo basabire gwesokia asobonge elinde berikibona bakichikura ekiagera einare nchira yoka baranyare ko bachora baraya baya bari baganetie abasayi baminte simwabeta erwe mubwate tikura mubwate bibande mubwate tikura murayo mobe nigago choru no musayo muya gosomonto muya utari wakekura so igasokwe okoiwana twensi twanyara ko batokoiwana nanga intubuna abasaye tonyara ko batogosoka isiko gari tonyara ko batokwelimisha abantu ase society banyara ko bakubwata chikura naso kubwata chikura ni haki yake romondo ochiwakekura tosoke tubwate chikura tusupport mu Fred Okengo Matiang'i ishirika lya CMD ningo lya karobunambye mono asokwe komukia bwo kubasemia abana chama bebyame binge mensi ya Kenya rekokiania chisegi kya siasa chebyama CMD byamona aso sponsor meeting ye meni ba enjoyiri barorire nga batigire maega bano bonse bancheranire gochi bari go champion asokoligie birogo na gutanga na semiroberi yose inko reporter ya Soko TV kuruwaga iga asoboka takati mu Chobosongo county ya Kisii Retoriane Wycliffe Orenge
Yamano Purikito Weekly Forenge Noroboti Rasenchira Yobo Ikirano Mwanchu Morigeria Tokurana se county ya Nairobi Ekiombe Kyobochori Nechimbebe Aiga Kenya kia IEBC Nigobono Kiro Bereti Hasobochori Oboke Ubore Bosio Urobiri Uchakwane Kochtari Kemerongebere na isano nebere chumo tienyoiga Okwana kurwa samaga chama nene ye Kiombekyo ensemo ya anniversary tawa zimeumo chu Nairobi Munyakerogo we Ekiombekyo Erastus Ethekon na boigo mo Inspector General Baba Sigari Nigobono Douglas Kanja nigo na boigo munyakerogo we Kiombekeri kia NCIC Samuel Kobia banyareko baba kwenekia obochori obu nigobora chekoba obu obwene no bubwasioku nigoboigo baruroko boria guchiase bari bonse bakurwandira ebirogo ao okora chi campaign chire chomorembe unagotomanyo Murikito Linet Nyambane. We are calling upon those participating in these by-elections to ensure that they follow strictly the code of conduct on elections. Gukwana nabararia emambia yerit kuria rero ekiombe gia IEBC amona babwatani bande nigo baereire buna nigo bagochia kwenekia obochori obokebore bosio ngoikere na bore buna borobeirie. IEBC working with the other national institutions including the National Police Service present here, the National Cohesion and Integration Commission, have been meeting and preparing for the 24 by-elections that are currently ongoing across the country. Nigo ekiombekio kia IEBC kiene kiri obochori obwo nigo bogochikoba obo bwene no bwasioku asebo igo baruroko bore gochia asaba kurwanirira ebirogo byoborai gokora bare siasa chomorembe. So we are here to assure the nation that IEBC is committed to ensuring that those elections are conducted in a peaceful, free, fair, and transparent manner. And we would also like to assure the various political parties and their candidates, and indeed all the Kenyans who constitute the electorate, that all the candidates and their political parties are free to campaign peacefully anywhere within their jurisdictions. Nigo bagikiri bororo chibura buru chikwene kiwa chinga kichich campaign asege kore kia bwango iga kiene kiwensemo ye bunge ya Kasipul nigo bono barurege kurero egetindi gochiase bari bagochia kubwatera nigwane chibura buru echo. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly, because this avoids situations where the various political teams and candidates and their supporters clash along the way during their campaigns, as has happened in the case of Kasipul. So any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines, and in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So, any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bahrain included and many others, the National Police Service will not allow. And we are going to do our work as guided by the Constitution. We have already identified cases where there is a breach of the code of conduct as it has been mentioned. And I want also to say that what we do is to summon those who are in breach. And already we have summoned those especially in Bere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from
doing what is lawful in any part of the country. Arenayo aba Kenya baenekeriwe oborendi chingaki chobo choriobo. Ngoripoteria Ensoko TV kurugaiga asomochio Nairobi irietariane Linet Nyambane. Biamono murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchira yobo ikirano kurase county ya Nairobi mwancho murigaria tukurandira roboti tuachika gokumanya abori tangani. Abarai abagosira Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokurigia ekirogo kyoborai bwense nigo bono banyare kogendera koraga abokongu egatia barai kurwa orongorwa gusi abo baireire kuraria umuske William Ruto na kumurama Dr. Fred Matiang'i bagokwa na samatanga yoko mwenia hisemoke mo senator we county Nyamira okongo mogeni nigo bona barai abo boigo basaba abanyamira ko bachora barwandria abo barense ya Dr. Fred Matiang'i asoba choryoboke uburo berie kweneki wo mweri bo mutinyoiga nigo hekere kyo Matiang'i asabiro mugusi ko bamo ejo kumusira aseganga yaye yokurigia oborai bwense igatia barai baikira nanga mono mo senator we county ya Kisii Muske Richard Onyonka mo senator mukoro mheshimiwa Professor Sam Ongeri mujumbe wense mo ya North Mugirango Joash Nyamoko oyo borabu Patrick Osero nigati ya barai bande mnago tumanyo murikito Steven Nyariki Nase homoyega boko mwenia isemoke mo senator Nyamira Erikio Kongo Mogeni asegeti yeskuru yoboroso yagesiaga ime wodi ya bosamare bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira asomoyega ikiranuano morwaneli wekero giebora ibwense Dr. Fred Matiang'i negati yabara ikorugusi aiga yabegetiringo ya siasa nigo abarai oyo moko yonde baraga bakongwe byara abarai korugusi ababeire bakumongora mu byaro gusi neribaga yaye gosira umuske William Ruto yani Ruto ko na epateria ya baidi na Ruto ko ya oire chibesa ku Nairobi ochigo sa Fred ya eski mugaja ekra Fred ya rege minister osenero vegete tira bijospio yaba minto badia batayo asumo gusiare badi bare birogo ebo eka 2027 kanyako bange birago byaino 2027 mwezi pi nyumbani mwachira abantu ba minto boigo na inturo kai ngokire kidogo morame ingenda morame moroji injenge ndombo liga no bugaba ne Nyamira ndari ngo president no toko basalva ne kore nyororo twekire stage na itumono tubwatu mumura tukuira na intwe ati okora kinyangi ati kore no mubusi ati ko bwatu mubusi tosuke gochi mutwe taringa keroe ki abande baito tuageta gete. Yeah, Kamas, you came from Kwale yesterday. You have not been around. I'm asking a yokale. Uko wapi? Yeah? So, you want to tua icheka tua chile, katobe kama sabaito toro sia basani, tutofte njia yako kwa musko yominto. Lena wala ya wale gaiga, tinko wabule mugende na ende you know, unana katebero no ndalenge serikali. Omanga ya kera alete. Wali atikete mai kabono munu wako ngeri, myself na bande musena Onyonka sena Kongo. Into bon to te que sa kwekyo mugusi. Oma koniru mono. Yo mo koni legose. Mo koni legose. Take heed. Why do you think they're after him? Ekereke kioni go Dr. Fred Matiang'i amubeka maisomaroro mu bungo North Mugirango moskecho Nyamoko oyorenga somo yego yu asekeria Matiang'i akweranga moske Nyamoko na rorweta marieta yabarwanerie abare kuirukia bandera ya United Opposition asekorende bono airanire na gosira barwanderi ba UDA asoba chorio boke bwanyansiongo ekerenyo na manyamaiya lakini bwana kerongo ake kura ekerenyo lakini betinga kazi UDA kera nondi lakini betinga kor so we want to pray for you, we want to wish you the very best and ajuminto na yebuke komo nyene ayebuke watu tebetinga umuntu deserving kowe msie ya kerenyo tuwezi support no ngaro
bono actually bali tuarenge room mal twins usono ulimonga pe bonyonga na birigo bali tuarenge room mal twins ndio mai bono ntokera ngaki ongara aja kwa mzia no post takabwa tikendo kende geko eru mujumbo yo manyane ro de biringa e constituency ngi bayro na ri woti yo mondo de sabe ngomo mzia ningo ongara bono handika tikabera ise muzeno ndoje da kali kinyanga tete akaba zengi egati y'abarayi bande nigo bagendera kuboria abanyamira kwakire kuri abarwanderia bari abagosira Dr. Fred Matiang'i muizoro no twarenge umusani onenye mu babere ground 3 weeks kiele kopta papa tuto kaendo 1 day nyairanga 1 day naye mambi yani na moko nani kujora bami tuyajire okile cyasare kile cyabagoyire ebe saya inoye bonus nereja yechele kopta kereke kioni go Matiang'i asabira omugusiko bamo eriyo komusira siganga yo kuri oburayi bwense igeza kubyumu busiko twe banga bana twe bangire muna toliga nabara baba bantaba nunge bakora masikani yekereke obamokire serikali yo Mosque William Ruto asogosnywa wekirani amagendero gusi kwamba wewe ukichukua uongozi utatetea mkulima ukatuambia kwamba ile bonus ya mkulima itaenda mpaka shilingi 50 na wananchi wangu wa Nyamira bonus ilikuja shilingi ngapi? Ndio mwogo nyara abi ni mfotio ilomba mai ndo anyamba rabunga mondora nyaro mondoria ninje na ile to yaende kurusia saati tuchakane ya unanya sai ala to yali bara Steven Nyariki Mbonde Ensoko TV West Mogrango county ya Nyamira Ewono murigito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamiro mwancho murigera tokora na county ya Kisii rituke erimo rioka maiga yomusubati oyomo kwakagirwa goitwa ase chinchira chobo tutukano ime yenyomba heyemo yobo nchiriria bukweonia ime monchobo songo rituko lya rero ni gabatendrebe kyombekyo ya Kisii Sex Workers Association bakorogwa no murayobo Alice Mora hamo nebyombe binde bikwegerero bwene bobasubati nigo bono barure enkwana yabo gochya sabari kyamangana asomocho yobo songo na kogikeria ebikore ebyo byogamente kandira sama tukabwango iga yogoitwa kwa basubati nagotumanya omurikito Pethuel Machine Magiga yo musubati yomo gokagiro goitwa sichinchera chobututukano ime nyomba yemo yo bonchira bokweonia ime mo chobo songori tkuria mo isonde Itkuria rero nigawatenebe kyombegia Kisii Sex Workers Association amo nebyombe binde byokwegero bwene bobasubati abo bakorengwana nabariki memo chobo songo nakogikeria ebikoro ebyo byamentakanira matukabwango iga yo goita basubati abasubati toitiru ingi toratebe iko twari kubwate nazo bwa matukure na kinga okwanekerekyo niko baganirya bagaka gusikemera mo yabo asekeria abo no bakurigeria engere yabo yakiralituko iri konya chiamate chabo kero ko umeiro moiso ko ngane sex wako orega cia ya sawa kora nari gusaba basacho umanyenga ekero kogenda komokorera bo gusuko moita oyo no moibori obwata abana atiga nyombo cha kubarigeria gente gitanganya omanye ngoyo no mwana bwo monto bunaye nayo ro mwana bwa baibori bao oyo nere no mwana bwo baibori baye na ndo manye nga moiso ko mwabo monto gose moiso ko mwabo mumuromino ayeire nga yare ko aye no moibori wachire goito mwana obande street asa kore biasara byaye yare ko banga no yo ore goito na kikware ko yare ko banga moiso ko mino kwanyorero beturwo mo yerum na kikware ko so tiga twanchane to baba nta mo nyasaye gato tongeta gato bekense yega gotogo kore biasara nga sex work tokore sex work asenjere bwenerete na baba go chagotogol because sex work ne biasara bire to a selling buyer na willing seller na willing buyer ne ande bono koranga ya chakire buya nabo ko ngo muswatu ituru bwakirwe mioro ongentirwo abande moyo baro omonto gaitira akire miora gutara nande kwanyoro musacho uri omoitete no bare nerege kogera tabugati asa guchi ikurasimisa bano mpaka bamenye no musacho uri kakitware ngo gusabe serikali eriye manyete nga no tole abasubati mbaroro bakwoni egakwero kwoni tariboneka gwachaka nande nkomanyire nga nkorororo kakimotore na intubuna mwanya bantu na intumotore nga na mwanya bantu bagotarege okwoni oko wasomiri abana abantu bande bayigwire biasara banyorire binte binene kurwasa okwoni oko inkimogo tobori abasacha
abatari bantu bakuruande abana basacha bari bakoneri wa tokoneri na nao bagocha banjo kabacha gutoita gagitwarenge kobori onde bwensi ore serikali eso egatiga kieto konya tuachandikire nigo bono baburi abanyana chinyumba echo chogokomboya asubunchirio bogokorekana kumanya omonto bakwenyumba asoko boroke ibande byabo asikire nyagusira taramanyekana wikira bono iga narenge gosaba iga onde bwensi obwate chirumu oranyare komenya abaiseke mwaye obwate chirumu chia abaiseke bagosoa wasaba omoiseke oyeke bande amarieta ena asakuru egakogera ebagochaga egabebisete omonto agoteberie tari ng'ao muna bono omoiseke oyo osirete ntomanye tisobo gare goteba migori marote bakisumu gaki twasaba namarieta ng'a Vivian tatebetirie tari ya moino twari gosaba onde bwensi obwate room muna omoiseke agochorora omogeni omosabeke bande epotokopie ekebande oteba nasobo boronge namarieta ayonsi egere chiko toegasire raisi buna bono egasi ekong'ete ntoramanya sobo ntoramanya kende gionsi abe namba yaye njatogete enamba iyi atomete gochi Nairobi gochikorete ekebande kiaye abasacha onye tokari kobagosera gaki mbwate namagosa ari nakogosera ong'ire ase nonye polisi ng'ende nsibu namagosa kobwa kong'enta egakwana nche nimbwate abanto bantegemete kobwa kong'enta omosubati buna orite tu omosubati omoke otigete abana ebing'werere gaki tware gosaba serikali onde bwensi ondanda asaigwete gaki batobwate si na into totware kiombe gieto kegoto support kegotoranga na into ntorororo nonya kere bintu binde bikobagu na into twabageruga twamanyunga ntorororo aina arama sabaito gaki totige goito toitiru buna chinda bobe woman is not a death sentence in the community. We are not the women in our community are not safe. Tukae kwa kama jamii tuongee kwa sauti moja, wanawake wapate heshima yao katika jamii ya Kisii. Tuanyare gusaba serikali yitenyare gotokonya abantu betenyare kubika namo investigation nyare okorekana bali bakoregete ndo bunekiga banyare gubugori gwatwa entonya kumanya ne community ya Gusii abantu bantemba abantu bonspi abo musubati abo mugaka ngo turiti gwara buno mwanya bantu na inare sebwe community. Reporteria Ensoko TV kromo chobo songo Nchempethuel Machin. Mebono murikito Pethuel Machini korwa se omochobo songo mwanchu murigaria no kuboria go barura go nga emirimo yabo na barabu esikwe una eyonde bwensi gwikirago no tokwiro mutimoka sense meiga entangani ya mayakuru Ensoko ense moto skale togoso studio ya kabere turasiume chidukake inkore na sense ya kabere tunyara ko kendra gwesem ya mange. Eikieye asegeteni kindabasi y'abanyangongo jog Eriso aseriso na Peter Ogechi oyue omonyekene mono buna maestro mogosorio kare wekerabu ugia Shabana FC oyue orenge umunyagitari bwo chonga imipira y'Afrika kigotume kuba bundi ibwo igoro mono oyue bono ogotieria ekerabu ky'abasubati gya Shabana Stars nonyole omuganoye ewenkoyo o maestro ejemo asayemo imeye gitaseni kyao kyabene Ensoko TV omoroberio obwechigosori n'abanyangongo guchakera chinsa isano ona isato igoro kwikaye getone egie chinsa 10 cyomorogoba na inche Daniel Omwaga munabotambe bagontona Erieta Suarez. Ensoko TV aiga no okorimia erango yao y'abanyangongo obechigosori. Matuko amaega obugima obwakera litko obwomo Gusii nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomo Gusii nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi
asumurubelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko Tomocha. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayebune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho murigeria mbia muna soko gendera gutubwatia na bono toko gendera ensemo ya kabere yemesemo ya kurwen soko ensa emo hasubut kubiga sorobotru kubwatia hekiombe kia National Transport and Safety Authority NTSA yekubwatira na serikali ya county ya Kisii hekiombe gechipara kiriya kera ne skuli bobundi ya Kisii National Polytechnic ni golitukoria rero barura boseme gocha sabarundi bechipigipigi na boigo bari bechigari meyo mochobo songo ikoriyo botumeke obuya bwechipara eri gotanga emibasokano hegati ya machikayo babwandote kubwatia korengana na machiko yekiombekyo kia NTSA oigo ni gobono baira rituko ryoko bainyora baria banyariko babagusiria amagimabo na baumiete ase chinchira au kubwatekana nemibasokano yo yechipara buna agutumanya murikito Caroline Mausa. Rituko ria rero ni gabateneri korwa se kiombe getenere tobo sombi kia NTSA baba bagotwara obosemia asomo chiobosongo abwase baba bakoberesere gatia barundwa chipigipigi na baigo chigari buna babwenerete kwebwata ekero barase chibara eligotanga emebasokano. Lost talents katika visa vya ajali barabarani na tumekuwa tukitembea katika Kisii Town haswa katika wale the main stage tukizungumza na waendeshaji wa magari wale wasimamizi wa masafa tofauti tukiwapea tu ujumbe ya kwamba mara kwa mara waweze kuzungumza na hao washikadau mambo ya kuuza pombe pale stage yetu inachangia katika visa vya ajali barabarani tuweze kuwa proactive a bit tunaingia kwa msimu wa Krismasi na unakuwa na shughuli tofauti na usafiri kwa wingi. Ngana no motenere bekembe kia NTSA Adendao ni gatebre buna ni gori tukoria Jumapili barachiko baba ko banyora bali basiritia magima kubwatukana neme basukano ye para abwasa basabira babanyi bonsi wesokia eliko banyora sama sabona bayigo kubatongeria imesuma. Commissioner of Kisii tuko na fraternity from the driving school tuko na PSV stakeholders wale wasimamizi wao na pia tuko na media personality tukisema kwamba hii ujumbe ni sisi sote tuweze kuwafikishia wananchi na tuweze kunusurika ili tuweze kuwapunguza hii visa kwa sababu tunasema shida yote ikitokea ama hii janga ya visa vya ajali barabarani ikitokea kunakuwa na matokeo ya economic impact tunakuwa na matibabu tuna strain the economy na tunakuwa na pia health impact. Kwa hivyo tunaweza kuepukana na hii mambo tukikuwa pamoja, tukizinduka, tukichukua ile ujumbe tunapeana kama wasimamizi wa usalama barabarani, tukipeana hii ujumbe mara kwa mara na tunashukuru mchango wa
4th Estate kwa kuwafikishia wananchi ujumbe, na tukue pamoja siku ya Sunday ama Jumapili. Tutakuwa pia pamoja tukikumbuka wale tuliopoteza, tutawasha mshumaa na tutakuwa pia na maombi mafupi na wale interfaith denominations ili tuweze kuchukua hatua kabla ya hatari. Manoni gaba wabisa korwa se serikali ya kaunti ya Kisii batebire bunanige serikali ya kaunti ya Kisii irachiko bage kubwaterana ne kyombeki kya NTSA erikwene kya bunango keania bale emibasokano asogo ikerania eira yoko baroseria na baigo korosia chipara chiri chitali gwete kabuya asomo chubosongo. Kenya Rural Roads Authority. Kwanza kabisa tunahakikisha kwamba tuna road marking. Kuna zile signs ambazo zinaonyesha kwamba dereva akifika hapa labda atumie kama 50 km/h ile speed, aende 30 km/h, akifika town punguza mwendo, akifika mahali kuna climbing lanes, tunahakikisha kwamba hizo zote zimewekwa. Kwa hivyo hata sisi tunashirikiana na NTSA kuhakikisha ya kwamba barabara zetu ziko salama na kuhakikisha kwamba madriver na wale wote ambao wanatembea ambao wanatumia mobaiskeli pia wako salama. Waigo ni gaba bisa korwa se kyombegio korosi chipara gya kera giatebire buna mbale no kwege na buna mbachiko baba korosia chipara korengana ne kerengo kelike bwenerete elia barunda banyale ko bachinga kichinyororo cyo gukora obosombi. Serikali ya county government chini ya Mheshimiwa Governor Simbarati inajaribu kupanua barabara kushirikiana na national government, kera za ndani na masoko kama daraja mbili, ambapo wananchi saa zingine wanakuwa kwa barabara. Tunahamasisha kwamba tuingie kwa soko ambayo imejengwa kwa ajili ya biashara kama hiyo. Kwa hivyo shughuli hii tunaipigia debe kwamba ni nzuri kuhamasisha wananchi ili wajue kwamba saa zingine ni sisi, kwa sababu ya usalama wetu, ni kwa sababu ya usalama wetu ambapo tunazidi kuhamasisha kwamba sio vyema kufanyia biashara barabarani kama pale daraja mbili. Ni vyema tuingie kwa masoko ili shughuli zingine ziendelee na usalama uwe barabarani. Korwa umochebo songo ginko reporter ya Amayane Soko TV lietariane Mausa Caroline. Lemano murikito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yobo ikero mwanchu murigari atokosuka bosio ange abamenyi chiri busano kurase bunge ya West Mugirango nigo babere bagokonyeka nebirore byabosa asomo ruberio bobo bwenya na boigo oboringoria bwa maiso obwabere bokorekana se ikeiga obwo bwairire gose bwaera wekero mwere ritko riarero bagokwana hime yake birigo haseri tkorio mwerio nigo abamenya abo bono banyar ko baba gutwara obokongo obo bwa maiso baerera esiranene iyo banyar ko bakonyora inse yebyombe au bitari bya serikali ebyanyar ko babigwesokia na kobanekeria obokonyo ekero naja iga singincho y'uburwire aiga muruberio babwate asingincho y'ugutubwenia narorire ng'a yababwatetie umuruberio nambeyemo tukubwene ng'ambia mono asingincho barorire batokonye asingincho amarwira ya chandire abantu mono muna tutarikorora Digo West Mugirango ngimero yabere covered chi sub county change ndo je phase 1 phase 2 phase 3 abotoroja abantu bachira ase kwende na baro over 5000 na twa etananire ase chiwode Jones yona abotoroja out of 5000 around 4000 abairwe birole ekiabanyagitari banyore nkeringa aiga gusi problem ya maiso igerene ne mono ase abantu bago testiwa igo konyoranga almost 80% ebirore batagite nase ngenje yobotaka wanyoranga muntu igo wa afford igo lirio gokorerwa testing ando gokorerwa testing ta konyora chibese chio konyora ebirore ose treatment bakonyera abantu baito sana batari bake baratarire iga bachakirite nyama ya gutira bakonyera rero nkebiri gutore meshukuru inchoyo mo bona akonya kira sebirore maisa arabere ga kunsumba for 1 year
bananyorire birore bindabe ngotumia semichabo no bongaini bwabo nale babera baraya baya ekiagera bagokonya barobwa abantu asokuba ebirole na sogokorro mwancho morigeria muraibwense ya Kenya umuske William Ruto niko ritkoria rero ainekia owikirania umwerio taria ya magendra sensemo ya Ukambani asiritkoria rero sangana bamenyi na bwego abarai be county ya Machakos asagendra kurotota na guchakia amagendro au abega saruro kubole guchia sabamenyi bensemo yo kweneke bunanko mwabaro koboko ase eganga ya yokuria entunde ya kabere buna muraibwense Machakos hoye! Machakos hoye! Mimi nimefika hapa pia mambo ya maji. Mnajua tuko na program kubwa sana ya 1.5 bilioni ya maji ya kule Mwala. Nimekuwa huko asubuhi na nimeamurisha ya kwamba by March hiyo program iwe imekamilika, watu wa Mwala na watu wa sehemu ile wakunywa maji. Lakini huyu Caleb pia ananiambia mko na dam inaitwa Muongone hapa. Muongone namna hiyo. Na hiyo dam imeleta kasheshe kidogo. Nilitafuta pesa kutoka kule Africa Development Bank. Lakini iko shida kidogo ya compensation. Si ndio? Na nimeambiwa inahitaji milioni 700 hapo. Mimi nataka niwaeleze from December 1 tunaanza kulipa wale watu wako pale. Ndio waondoke tumalize dam maji ifike Machakos Masaku City. Pia leo asubuhi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya masoko. Mimi nimefungua soko ya Mutituni. Hiyo soko tuliweka milioni 75 iko complete. Mimi tumepanga soko ingine 15 ya Machakos County na inajengwa under different imefika kiwango tofauti. Hapa Machakos Town, si mnajua hapo town tuko na soko ambayo ni ya zamani. Sasa kwa Machakos mjini. Si mnataka soko mzuri? Ile ya gorofa. Mimi nawajengea hapa soko ya milioni 350. Soko ya gorofa 4. Wewe Caleb, panga watu ya soko pale. Mimi nitawapanga mahali wataenda kungojea. Hiyo soko itanichukua 1 year. Mimi nitengeneze hiyo soko, watu wa Machakos wakae chonjo kama watu wa mahali ingine. Chumurigaria abono to ikiro mwerio wemesa ya mayakuru soko ensa maso butkobuiga chidagika chia butukire 45 igoro yensa mochisekate kombina isano choka chirage chinsa ibere nyorobo igo mwancho murigaria asentunde ntangani kegima obutkobuare ro chitariki 14 chinsa ibere igoro umuroberio wekiage kyomugusi ngosora sembeo nabo nande ko chikoba igo kirari tukuri ijuma asoko murekera bagusi au abanyare ko babagwesokia na kuria gwetoma ase chinsemo au murikito Frida Kirubo na chikonyara ko bakagosanga na guchakyo murobero ya sentunde ntangani kegima no mogani oye obutko bwarero Sami Ondimu ngare uyore umunyanyimbo na boigo oirure koenekia bunanko bekare miroberio egokonya na gukinia egesaku higo tomocha kobwatia umuroberio yo chinsa ibere chobotuko bwa rero nchenkuru kwa Clinton Ndigi asedi bagaria ya Brian Achaka director Zaki na boigo Felistas Kabendi kurwase studio ya Kabere abane kebuna marigine chibichango chara senchirengia to kokandiroga ndago twaro borigerio bya gekoroga chinsa isato nande ngore na torega igatosange aiga negatiara nyarko baga kwane kiwachinga kicho asenchira yubikira